Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni i program ding ahihleh hiai ah na muh mai un leng ka nung lam uh i background khong na et uleh Lamka zang kha dawk suk zihziah mai a. Tua ka omna uh Mission Compound ahi a, hiai mun ah, hiai ah i heutute hiai ah Pu V Dongzathang a om a, amah retired IRS ahi a. Huan ah hiai ah a lawinu Pi Pari om a, huan ah hiai ah Pu Zamkhanmang, EE, PWD a om a, amau kha hiai ah inn sawngsang tower thupi tak mai ana bawl ua, hiai mun ah kha Lamka zang chih lai peuh a et theih ding mun nuam mahmah ana bawl ziak un ah amau toh hiai toh kisai houlimna i nei ding a. Huan ah Mission Compound khang thu i chi hiam bang leh theih uthuai mai in ah amaute toh houlimna saulou in ah i nei di. Tuni hun hoih tak non piak theih ziak un ah Lamka Talk in na tung ah kipahthu ka hon gen masa a. A masapen in ah, Pa Thang kon dong dia. Pa Thang, hiai inn non lamna na san uh maw, bang ziak pen tak a chih non gen thei diam? A masapen in hiai Mission Compound hi kou innkuan in ka ngaihna ua. I saptuamte bang biakin khat a kaikhawm a, Pathian bekhawm a, nam tuamtuam i omna mun ahi a. Huaiziakin tuni a hichibang a mun tuamtuam a kikhen zak a, biakin leh kaikhawm thei nawnlou, saptuam tuamtuam a om zak chih chiang a Mission Compound hi lungzuanhuai leh pammaih sakna om ziakin ah ka ngaihna ua. Huai ban in kou innkuan a ding in hi, kei hi class 3 apat in class 8 tan kha Mission Compound a sikul na kai ka hi a. Kou hun lai in hi, hichibang a lamlian leh bang leh omlou ahi a. Hilele naupang thumang takin ah Lamka lam ah leh hoh ngei khollou, mehpok khong toh kivak in ah nuam takin ka om thei ua. Huai khong ka ngaihtuah chiang hi Mission Compound hi ka innkuan ua ngaihna deuh gige ka hi ua. Kong pension chil bang un leh ka va pha pah ua. Biakin ana om lai a, mun dang teng tuh ana buai zak chi mai ni. Ana, bang i chi dia, ana tul gawp a, ana kang sem ana. Hilele biakin ana om nimnem a, a khua om sunsunte ana kai ua. Huaiziakin ah i heutupa Pu Zamkhanmang, amah makaih in ah a biakin bang leh ka va bawl hoih ua. Hihtheih dandan in ah tuni chiang in ah mission te bang in ah hichibang a sikul khong hon hong in ah biakin lam bang leh pastor bang EBC te'n hon koih ua. Huaiziakin hiai Mission Compound hi ei tualsuak a khang thei dia hi chih theihna in ah mipite'n ah va veh deuh leng, va mu deuh leng, va khodak deuh leng chih deihna hiai ka bawl uh ahi. Aw, i bangchik hun vel a hiai non bawl pat uh ahia leh, Pa Mang nang non dawng thei diam? Pastor T.K. Khual, Kualnam in, February ni 1 maw. February ni 1 in ah, hiai san hi groundbreaking i chi dia, latna thumna hon nei a. Huai a kipan ahi. Huai chia, zoh pah ki ut himahleh Covid ziakin kha nih kha thum bang a kikhawl leh kisunzom zok theilou in. Van lah hong tung zok lou ahih chiang a sawtpi a kikhawl kha. Huchi kei leh tuni tan a chu, pate nute hahpanna zal a hi kizou man dia gintak ahi a. Hilele tua chu, December in chu bang chiang hiam a kitung dia, March tan in chu a kizoh siang chu ken chu ka gingta. A mun kha a nuam mahmah mai a, tua i tut leh leh air condition hoih tak huih in la hon mut hiauhiau maw. Hiai bang ahihna a mun min di khong maw, ei bang na sak sawm ua leh a min di na. A min hi innkuan ka kihouna het kei ua. Huaiziakin, a zoh siang lam chu min phuah hoih kisa ahi di. Zoh lam chiang a a min phuak pan di maw. Huai bang leh thil om thei tak a, a view kha a nuam mahmah mai a. Dia non gen mission compound kha, i nou hun lai i chi hiam, i mi masate khangletna ahi a. Dia non gen bang in a, nang bang leh pawl thum apan a, ana zil pan non chi a Pa Thang in a. I bang a mission compound kha a khang thu i chi hiam, a theilou tampi om di ahihna maw, nou i na muhdan uh leh, i hiai puahphat a poimoh na saknate uh a saulou in a non gen thei di uam? Mission i chih hi, NEIG Mission, North East India General Mission kichi ahi a. A chil in a British lam a kipan in bang a Watkin. Watkin. Robert. Ha, huaite ahi a. Hilele America lamte toh hong pangkhawm in boat khat in a hon pan ua. Aizawl apat in a Senvon hong lut ua. Senvon apat in a Tinsuang ah kum bangtan hiam om ua. Huai apat in a Tipaimukh lam ah Lakhipur ah headquarter hon pan ua. Huai lai in a communication kikawmna hoihlou ziakin Calcutta lam apat a Hingtal hong tung ua, Hingtal apat a long neu a tuan theih tuiluang dung hon zui tou in a. Hilele 1930 vel in a America General Secretary a nei uh H. H. Coleman kha khual hong zin a. Hong zin leh Imphal ah lengpa kiang a va hou a, hiai mission compound SDO headquarter luahlou a om a va ngen ua. A va nget uleh lengpa tanu ana dam kei a, huai damlou kha na hihdam uleh kon pe dia chi a. Ahihleh Doctor Crozier kha hiai mission in charge a om in kha treatment hon bawl leh Pathian hehpihna in hong dam khia. Huan a hiai mission headquarter ding in a SDO Churachandpur chi a na kiluah kha amau mission te'n a, NEIG mission te'n a hon luah hi ua. Bangchidan a hiai SDO headquarter a kibawl hiam i chih nawn leh, 1911, 19 lak a labour ding a British sorkar in a singtang mite France gam a a sawl ding uh utlou te pawl in helna hon bawl ua. Tulai a Zogal i chih maw. Huai lai ahi a. Huaite venna ding in a Tamenglong leh hiai mun ah Churachandpur ah SDO headquarter hon bawl ua. Huaite a dia bawl uh ahi a. Gal hong daih chiang in a hiai tak kha amau a zatna di nei nawnlou in a taisan ua. Huai kha NEIG mission in 1930 a hon luah hi ua. Kipan pan i chih leh 1941, 42, 43, 45 tan in a Japan gal hong lut nawn a. Huaiziakin a hiai khuate chu thoktu i chih, ana semtu teng kha hong kithehdalh in, Paite te Kaihlam lam ah, Hmar te Patpimun lam ah, Gangte te huai ah Santing lam ah, Luangpi lam ah, huchidan in a Vaiphei te hiai lam ah, huchidan in hong kikhen ua. Gal hong bei tak in a, hiai tak a hong kimukhawm nawn in, 1946 in a, a kiluah nawn a. Huai kiluah nawn kha, hoihtak a pai tou zel kha, 1954 vel in a, missionary te hong om thei nawn kei ua. Local superintendent singtang mi i heutupa uh Reverend Nengzachin in a, houtu hihna hon la. Huchiin a pai tou zel in a, amah a pension in a, Reverend Khupzapau Singson in a in charge a la. Hichia pai tou tou kha gal hong buai nawn a, 1997 in a mission compound khong hong kihal ziak in a, muih mai di hong bang khop in a, inn khawng bang hong bei hial a, himahleh Pathian hehpihna in a biakin bang kha ana om lai a, bangmah sa lou in a, tua huaite khawng khat khat a bawl hoih nawn a tungding nawn leng ei a khotual mi in a i pan hut ta hi chih ka ngaihtuah dan uh ahi a. Huaiziakin mi lunglutna di bang hiam khat hiai khawng a koih leng, mi na mun khawng mu in a, Lamka zang khawng a kim a kiang khawng mu le uh, kithalawpna piang lou ding hiam chih bang ka ngaihtuah uh ahi a. Huaite ban in a, tulai a Lamka zang a nungak tangval hih di theilou a omte bang hiai lam khawng a hong vak khe le uh, chidamna leh hi di, hindan kilawm zaw leh hoih zaw bang leng hi thei, dam theihna ding a leng hoih zaw ding chih ngaihtuahna in a, mi lunglut theihna di bang hiam i ngaihtuah di chih kha ka thupi uh ahi a. Miten chu bang hiam a bawl chiang un sum leh pai a chi ua, Pathian hehpihna in a sum leh pai hilou in a, i gam awlmohna, i gam ngaihnatna a pun theihna dingin, innsak innkhang mun kineh taka kisel buai leh kina om sangin a, thoveng deuh in om khe leng, vak khe zel leng chih, huchibang om awl theihna mun dia hih khak leh chih, hiai hi khawng hi ka ngaihdan uh ahi a. Pathian hehpihna in a bang hong chi diam a, a lamna di bang leh tampi ngai lai di ahi a. A etna di bang leh durbin a chihte bang uh kingaihtuah leh bangtan i mu thei hiam, Moirang tan chu hiai apat in leh kimu thei a. Huaiziakin a, Pathian vualzawlna toh hoihtaka i zoh khiak, ka zoh khiak uh ka lamen ua, na hon thumpihna uh leh poimoh hi, kou a di hilou in a, eite'n a lunglutna thak i neih theihna ahihleh chih deihna ahi ziakin. Tua nou hun lai chi hiam, nou khawng hiai school na kai lai khawng un a inn khawng bangzah khawng om zou dia leh? Huai lai a chu sikul lam a semte, mission te'n a inn a lamsak ua, huchi mah bangin a office a semte inn a lamsak ua, naupangte a dingin a hostel khat hon lamsak ua. A khotual mission a sem lou chu inn nih hiam thum hiam chauh om ua. Huai lai a mission compound a lutna chu sikul naupangte ziak ahi a. Sikul naupangte hi a za a sim ki om ahih ziakin a numei hostel bang leh nei ua, numeite omna di. Ka suti chiang ua chu mission compound chu dai sisip hi mai. Oh. Tua hiai mun a teng ut i chi hiam om ta bang hileh, i bang a a gam mun khawng i cha va lei theih mai ai diam, bangchibang a kipua chihte non gen thei diam, hiai mun mahmah bang leh nou i bangchidan a non lei khiat theih ua? Hiai mission compound kichi hi dan a i gen bangin a, Coleman in a, lengpa akipan a leasehold, lease rent a na lak uh ahi a. Huai kha agreement a sign man kei ua. 1947 a hong lut nawn un a, Paul Rostad leh R Khathing, Home Commissioner, Hill Commissioner in a lease agreement a lak uh ahi a, huaite apat a. Huai a lease agreement ua kigelh dan in a, mission te'n na tawpsan chiang ua, government a hong kik nawn di hi, a chi ua maw. Huaiziakin a mission te a paikhiak ahi village authority thuneihna hiai hi kipua hi a. Huaiziakin a tua inn leh lou ana neite, huaite village authority phalna hiai a mun a luahte uleh amau gamte kha, a deihte'n a lei theih di dan ahi. Pa Thang leh Nu Pari hi mission compound a ngaina mahmah ua. A hong pension ua panin biakin hon vetpih pah ua. Biakin bawl di chi. Amau sum sengin biakin nasa deuhin kon bawl ua, rung khong kon nuh thak ua. Huai hih zou kha naupangte school awlmoh mahmah un chin. Hiai san a dispensary khat kizou lou, tua chu kizou ta. Huai kha ka bawl zou a kou, contractor leh hilou, a sum leh mu leh hilou, contractor te'n a zoh lou hi. Huai hi amau sum in hon sem zou a. Huai sikul hong kipan a. Huchia hong om tou leh saptuam te'n leh lunglutna hon nei in a, hiai EBC school leh pastor hon koih ua. Amau nupa in hi a itna uh hi a langsak mahmah mai ua. Hiai san a leh camp zang nuamte zat ding in a Epiphany chi in a, hiai inn saupi khat a bawl ua, camp zang nuam om a leh leh zat theih di, kikhopna zual a zat nop leh leh zat theih di a om a, dai len buk bangkim bang leh hoihtak in a koih ua. Huai teng kawmkal ah a shortcut in hon gen leng, a lunglutna uh hi bei tuan lou in chin. Hiai ah khodakna public attraction khat kibawl leh, i mi i sate bang leh mission compound a a om chiang ua thawmhauna nei uh bang, lunglenna nei uh bang phatuam di chi in a. Hiai tower hi bawl ni a chi ua, lunglut mahmah mai ua. Kei kha man zou lou leh ka hi zomah. Amau hi a lunglut ua. Tun a kibawl lellel a, feet 40 khawng a sang ahi a. A san dan kha. Huai zoh chiang hiai a mun bang leh mun nuam tak a bawl a. Kua hiam hiai san va phatou te a di bang a leh, nek leh dawn a poimoh leh leh, cabin khat khawng bawl a, huai a hi fast food bang i koih theih leh koih di chih khawng kha tup dan uh ahi a. Huai chiang naupang attraction bang, piching a di bang leh, hih theihtheih kha, hiai san kha Pathian zar a hong lut theih nawn a. Kua hiam a va om siatna lam a em kei ua. Amau hi hiai lam a khantouhna di, a bulpatna ahih khak leh chia hiai hon hi uh ahi a. Kei leh thupi ka sa, kou ka maitang phatna hilou in. Hong pension a pan in tuni tan ka kithuah ua, kum 20 phial ka kithuah ua. Tuni tan in amau nupa hi ka maitang phatna hilou in, ka demna di leh ka thei kei a. Piak tuak ka sak uh chu pia hi mai. Huchi khop a kha kiphal te hi ua. Hilele piak tuak hetlou a sak uh chu pe lou hi mai. Huai kha amau hisapna ahi a, thupi ka sa. Gam hawm a hih zengzung chih leh nei kei ua, en vengveng ua, hoih a sak chiang uh chu hih pah. Hih leh hih zou Pathian vualzawlna in. Tuni tan in a, a tate uh bang leh Pathian vualzawlna tang ua. Kipahhuai a. Huai chiang lampi bang leh hong hoih tou pah dia. Huai zoh chiang hiai leng la kot lampi khawng bang leh hong hoih di dan in a om a. Huaiziak in a i gam hi neuchik ahi a. Khopi lam a kihen sa in hiai lam kho huih siang dong in a laisimna di bang leh nuam ta. Tuni chiang in chu a haksa pen in leh Activa nei zou sim leh hi vek ta i chiang in kha. I style of living bang uh leh khek uh poimoh ka sa. Huai zoh chiang a lampi chih khawng bang leh, nalai chih khawng bang leh, vanlai zawl a vuah tampi hong zu in nala neuchik in dawl zou dia i va gintat ve ua leh, Lamka mipite'n hihkhelhna khat uh ahi a. A lamlian lai a luang let di mah ahi a. I daram tin bang leh dim nung chu let mah ahi in chin. Huaiziak a lampi lai luang bang kha, a mawhmawh sa dan khawng a hon suah chiang un kisuanlahhuai a. Huai zoh chiang highway khawng bang leh lampi a sa sa a kibawl ahi chu. A ziak chu traffic volume ken in chin. Tua hiai a ei IVR te khawng kha chu inchi khat leh phalou a sa a kibawl hi. Huai kha a traffic volume ki en, en leh ki en lou IVR kichi thou in chin. Huai hichia pan chik a kibawl a, niam pen a kibawl hi. Hilele Lamka mipite hausa ta hang a, Pakai in lam sou sou. Ton 20, ton 30 hong tai chiang a kha, i lampi pan chikte kha zou lou in. A huai a sahte dia la design bawl theih lak lou lou. A tangpi kha IVR vek ahih ziakin maw. Huaiziakin a, gari lian tak gik tak ton 40 bang a tai chiang chu thuak lou ahi. IB Road na tawm leh a sa kibawl theilou. Inchi nih phalou a kibawl hi'n chin. Hilele IB Road a ni khat a tai kha, Guite Road a kha khat tai zah toh kibang mai thei hi. Huaiziak a kha a heavy dan leh thupi in chin. Huaiziak a IB Road tou khawng, bang leh bawl tou haksa mahmah ahihdan kha mipi'n i theih din leh deihhuai ka sa. Huaiziakin a, a tampi ten kha kei department hon gen leng PWD bang leh hon dem tam sim un chin, hilele hoihtaka hilhchet zel uthuai in WhatsApp a lah i type siam louh toh kihilhchian theilou in chin, a thei nuam bang om leh chu hiai advantage la in a, PWD office a hong dong zel leh uh hoih din ka gingta. Huai zoh chiah lamlian in kha size nei vek in chin. En ei in kong tantan, ei veranda bul tantan daih dia, i gate bul tantan daih dia, i gin i hih mawk kha. Huai kha i theilou in chin. Public in i mohpuak di chu a tangpi in a, lamlian a size khat hong pai leh, a kal teng cement ahihkeileh leh, suangna sung in a, dormus khong in hoihtak sumai lei. I in kong a nop leh, i in kong chiat su nuam lei chu a vek a nuam hi mai in chin. Ei lou in kha sorkar in hon bawlsak di vek a ngaihtuah hang a. Leh sorkar leh size nei a pai. A nawm sawm vek ahih chiang a maw. Huaite kha en kisuse thei tuanlou. Gam it tawk lei leh kisuse thei tuanlou ahi a. Huaiziakin hiai lam bang leh neuchik awareness kon pe nawn nuam a. Huai zoh chiah a nung a hong lut kik nawn leng, Pa Thang leh Nu Pari hi a lunglutna uh a thupi kiau hilou in a, a tate un a support ua. A tate un amau thu kha mang hi mai a nu leh pa chih kha. Ei lawi Lamka zang a ten chu i nu leh pa thu kha chu update leh update louh kal va khen thei hi ua. Amau chu amau nu leh pa thugen chu update leh update louh thu hilou in chin zui hi top mai uh. Ahi kha thupi ka sa lunglutna uh kha. Huai hi thupi mahmah, etton tak ahihna mahmah uh ahi a. Tate Vumlunmang ahi a, phai a om a. Kamhau kha Canada a om a. Khaisuan kha London a om a. A tanu Liani kha Tiguite IPS pa lawinu ahi a maw. Amau hi Pathian zar in a salam a leh khang ua, khalam a leh sermon vukvuk kei leu leh a hinkhua un pokhe mahmah hi'n ka thei. I tua Pa Mang in hon gen bang in a, i Lamka a diak in a Paite sung a en ta leh sungkuan a lohchingna hichi tuk a nei kha nou sungkuan bang kha, i chih a vual di leh a reng khatna om din leh kon koih mai a. Hiai kha bang ziak pen tak hi din na gingta, bang hiai ziak ahi na chih theih uh bang ahi dia leh Pa Thang, Nu Par nou non dawng thei diam? Kou hi singtang dawn a om ka hi ua. Ka naupan lai in a ka pa'n hon sihsan a. Huchi mah bang in ka inteng Nu Pari bang leh a pa un a amau teilawl dek pan in a sihsan a. Ka hinkhua ka et et chiang ka pa sih khong, huai singtang a pat a bang chiang hong khang khe di, hong dawn khe di chih ka ngaihtuah chiang, tua ka et kik chiang in hi Pathian hon ompihna chih louh theihlouh ahi a. Pawl nih ka va exam ua, huchiin a, mission te'n a amau scholarship la din a hon sam mawk ua. Naupang chik. Huchi dan a kong khantouh dan ka et et chiang a, hiai khua ka zoh in a, Imphal a kai theihna di bang lampi hong kihong a, BA ka zoh in a, a ban sut zopna di bang leh Pathian in lampi hon sialsak dan, i autobiography bang leh ka na gelh hial a. Huaiziakin a Pathian in a hiaite kisaktheihpih di neilou pente tungding leng kei ziak ahi chih mite'n a mu di chih hi, Pathian deihdan hi'n ka gingta. Huaiziakin kou innkuan ka felna uh leh ka chitna uh hi om tuan het kei a, hilele Pathian in hiai bangmah neiloute tungding leng kei thilhihtheihna hi chih mite'n mu di ahi chih a deih ziak uh hi din ka gingta. I houlimna uh a nuam mahmah mai a, i thil tuamtuam gen khawm i hi a, Pa Thang nang hon dong nawn ta leng, i Lamka khopi ah i awlmoh tamtak nei din kon gingta, tun leh hiai na awlmoh ziak, mission compound na awlmoh ziak hiai bang hon pan tou, school te din leh a kigen tou a, i Lamka a dia na awlmoh tampite lak ah Hichibang a, hiai te awlmoh diak ahi na chih bik om lai din ka gingta, huaite non gen thei diam? Lamkai hi den ei chih bang in a, a poimoh lai in a i bitna din a i teng khawm a, a hoih a. Hilele i ten khawm hi bitna hi a, hilele i maban di bang a chih hi ngaihtuah lou hi'n ka kithei a. Nidang lai in a SDO Thangkhopau Kipgen chihte leh a dangdangte'n a lou mun himhim hi inn mun a khen louh di chih thupiak khauh takin ana zui ua. Inn lou neisate, phaizang lou neisate'n a lou bawlna dia zat kei uleh SDO office a phalna lak ngai chih khop in a ana control ua. Tuni chiang in a i sorkar makaite'n a huchibang dan om ahi hia chih leh theilou khop in a, tuni in a Lamka zang hi inn in a dim a. Tuni in a Food Corporation of India te antang hong tung kei leh ni bangzah i kivak zoh di. I rang lei a sia, Silchar lam apat in van hong tung thei kei a, Assam leh Mizo gamte hong buai ua, lam a kikhak a. Nagaland lam a kuate hiam a hel a, motor hong tai thei kei a, i dawlkaite bang zuak di neilou, a neih sunsun uh tampi a hon leisak. Huaiziakin a i maban di hi en chiat zaw in a, sorkar chichi lou in a, hiai a ka ten mawk leh inn nei leng leh, bang a ka nek zonna di chih ngaihtuah leng hi, khodah hun hi'n ka thei a. Tuni in a Lamka zang hi Saikot tan in a inn in a dim phei dek a. Rosot hong tung kei leh, vaite'n antang hong zuak kei leh, koi a bang lei di hia, hakai mah toh nawn ngai di hia. Huaiziakin vaimim lei bek bawl ni, hiai bek hih ni chih hi, mipite'n i ngaihtuah a poimoh a. Sorkar nasem hi in a bang hileng, sum i muh hang a lei di om kei leh hi buai di hi ziakin. Huaiziakin tulai a sorkar in a sum hichibang a project tuamtuam a bawl ngal leh i nam makai i chihte'n hi Leizangphai bang a singpi huan lian tak bang hon bawl leh uh, ahihkeileh sugar factory hoih tak bang hon bawl leh uh, Lamka khopi a teng nasepna neilou a kimchiang bang chu inn mun lou mun nek ding lungmuang hi mai di hi a. Hiai lak a kineh tuktuk a hichi a om sangin hi gam kek ta leng singtang gam ka na gen sek a, China sepaite'n hi a omna mun peuh a lou a bawl ua, nek leh tak bang leh tampi rosot ngailou in a hing thei ua chih bang un a. I gam nuaite bang leh a diktakin a tangval hiai zah, nungak hiai zah kigawm khawm in a, songtal gam khawng gam hoih farm hon bawl leh uh, ei a dia etton tak hi dia, a farm a bawl khit chiang a, a khote kiang a enkolsak leh uh, i gam hi gam hi in ngen i hih ngal leh hi, i gam hi neng chikin puah thak leng huai hi, i maban dia poimoh ka sa. Politician kia hilou in a, i innkuan mahmah in a i maban di bang a chih i ngaihtuah kei leh hi, i nek leh tak hi, i hinna pen mahmah bang leh, inn hoih pipi bang teng nei leng leh, motor hoih pipi nei leng leh, i an nek tawmna ding hon hong tung lou di chih dan in ngaihtuah leng hi, i maban hi ngaihtuah poimoh mahmah hi chih hi, ka ngaihdan ahi a. I hotute'n leng hon ngaihtuah deuh a, lamlian bang leng hong kisial hoih deuhdeuh a, telephone line bang leh, meivak bang leh, singtang gam tung zungzung ahi a, singtang gam industry poimoh hi ngaihtuah in a huai lam hi lunglut nawn ta leng chih hi ka duhthusam ahi. Kipak e. Na pension nung kha, bang a nang na tup bang in a na na sem hia, hinna thei a, i ka chih chu, i na tup bang a pai tou zel na hia, huai chiang maban a, hiai bang hih sawm lai ka hi na chih om hia? Pathan. Hiai hi thil haksa hi a. Kong pawt chil un hi tampi ka ngaihtuah a, kou leh. Hilele ka lawmpa un a farm khat hon bawl dek leh, a gamnuai mite un a sum a va laksak vek ua. A tawp vengveng a. Huai nung chu kou leh kipan ngam lou hi mai. Hiai lam sang. Huaiziakin tuni chiang bangin la ei ki upa sam ta ziakin huai khong hi lungsim a kinei ban nawn lou in. Chin huaiziak a tulai a khangthakte leh tulai a i a hat laite'n hi, i sum leh pai zatna hi, pilvan mahmah a gam puahna di hi ngaihtuah chiat leng hoih ka sa. I Pa Mang lam ah i lut nawn dia, tuni'n a non gen a, i lampi toh kisai in a, i thil tuamtuam, PWD lam in a na bawlte bang uh i hoihtakin a non gen a. Hiai toh kisai a kon dot ut ahihleh, i bang a hiai a kibawl zou sa khenkhat a repairing toh kisai maw, a hong siat nawn chiang a, huai kha a hun hiai tan om ahi chih om hia, ahihkeileh i bangchibang a a paidan tangpi? A hun chih om tuan lou in chin. A diak a lampi kha MLA te, minister te khut a kinga in chin. Amau pucca road a deih uleh pucca road hong kibawl deuh in. Pucca road lou a chih uleh pucca road lou kibawl hi mai in. Vangphathuai takin a, tutung a tua MLA chih ni Hangkhanlian kha. A kipat tung a pan in alkatara deih a. I kipahpihhuai mahmah. Tampi leh kibawl khin a. Tua term zoh tan in chu a poimohna lai teng chu kibawl zou din ka gingta. A ziak chu, lampi kha tua bawl lou, a major road deuh a i neihte chu bawl lou tawmchik ahi ta. Huaite hong kibawl khin leh chu kum nawn tan a bawl khin di, tua leh bawl dia om lel leh tampi om a. Kon ban gen khol kei dia. Hilele bawl di tampi om a. Huaiziakin a, a term a bei man chu pucca road chu a major road i chi diam a, i kikawmtuahna teng chu bawl zou di. Hilele hiaite kha MLA te khut a kinga in. Kum hiai zah repair teitei di chih om lou. Repair di amau a hon thotsak uleh, amau program bawlbawl kha PWD in kizui hi mai in. Hun paisa khawngte chu i va dim khol kei a, hilele amau leh alkatara na lunglut le uh chu, pucca road a na lunglut le uh chu, tua a thual kha nuam mahmah di, se man lou di dan ahi. Huai dan dinmun. Ei ve, tua i dinmun chiah chu. I kipahhuai a, i main topic a, a tawpna pen din i lut kik nawn dia, hiai tower kha, ei nou plan dan in a maw, mi hiai zah bang tuang lele kip mahmah di na chi uh hia, ahihkeileh a paidan tak di kha non gen thei diam? Hiai tower toh kisai chu a ta zahzah tuang lele bangmah chi lou di, muanhuai di. A toh leh hoihtak a kibawl ahi a maw. Huaiziakin a, a kam di dan tak a leh kikam hi'n chin, muanhuai din ka ging a. Lauthawnghuai din leh ka ging kei a. Huai zoh chiangin a, a lei leh a hoih a maw, mission compound lei hoih a hoih ve. Tak in chin. Huaiziak a a muanhuai dia. Huai zoh chiang hiai lak khawl mun di tuamtuam bangbang hiam bang leh tup tampi om a, public i chi diam, mipi attraction di khawng hi inntekte tupna hi a hoih a. I vang a phat leh ropeway bang leh hong om kha mawh dia. Ropeway bang leh pansan a zat theih dia. Kibawl sim chu i ve. Huai ve maw, huai a tung a va kal ing a ka et suk leh, ropeway huai kikhung suk leh nuam nan cha chi kei mah ve leh. Leng suk vengveng mai di maw. Len tou vengveng mai di. Huai bang leh attraction mahmah di khat chu i future a di, ei a di kei chi om tuan lou chiang a maw. Huaiziak a North East a chu a nei pawl bang hi lei leh uthuai mahmah zaw mah lai ve. Na gen beh ut uh om lai bangbangte maw, non gen thei diam? Hiai san kha, amau kha business target ahi kei a. Tulai a hiai a bang gam teng a teng kha i va demna hilou in a. Business hih theih leh leh chu poi lou. Hilele amau leh chu hiai san a chu tampi a seng di ua. Hilele Amau kha a point of view pen tak uh kha a aim pen chu business lam hilou in a, hiai mission compound hi nuam taka ten nawn, luah nawn hi'n la, a tengte bang leh a kuakua hileh lungmuang taka ten theihna. Public Lamka lamte bangin leh camp i va nei hia, ahihkeileh kikhopkhawmna i va nei hia chih bang hall ready sa i chiang a maw. Huai di khawng a leh a tupna uh ahi zaw a. Sum ka mu dia ka hauhsakpih di chi lampang ahi kei ua. Gam puah nawnna dan a chi khat a a ngaih uh leh ahi a. Huaiziakin a public in leh hiai hi a lehlam zawng a ngailou a. Mission compound a nuam taka omkhawm theihna hiam, kuate hiam veve a huih khisiang donna di mahmah leh hoih. Huaiziakin a hiaite hi ka kipahpih mahmah, kei leh ka lunglut a. Huaiziakin hiai a landscape bang leh nalh deuh a, hoih taka bawl di chih khawng kha ka gelhgelh ua, a lem ahihleh kon tawi kha khol kei ua. Huai dan ahi a, Pathian in hon zousak, zousak ngei di ni gingta. Huai chia hoih takin a khatvei bang leh gen khawm thak leh poilou pi a. A tawpna pen in Pathian in hon vualzawl hen la, hiai khua hi i gam tun ding na masa hong hileh chih i deih a, i thumna hileh chih ka hon ngen uh ahi, ka kipak e. Tuni a hiai a Pu Thang, hiai Pi Pari leh Pu Mang toh i houlimna uh hiai tengin hun sak ding a. Amaute'n hiai i mission compound tun ding nawnna ding a kal ana suanna uh kha lohching taka hong pai tou i deihsakna sangpen i khak a, huan a mipite'n leng hiai mission compound lam kha mitsuan a, hiai lam kha kuapeuhmah in a hun awl i neih hun chiang bang a leh va tai tou a, hiai munte va khodak a, i Lamka khopi hoihtak mai kha a gal lam pan muh theih zihziah i man a, hiai munte a va dak a, hiai tower tungte a hon bawl zoh chiang ua va tuan sek din leh i kingen ahi, hiai tengin hun sak di, kipak e.